Babo Julije. Ja ti, babo, pisati moram, drugačije ne znam i ne mogu. Sve i kad bih htjela drugačije ne znam kako ću. Kad ti pišem, bude mi lakše, malo lakše. Doćeš, babo, jel da ćeš doći? Ako Bog da. Mati te čeka svaku noć, poslije jacije, na klupi ispod kruške. Kaže, samo što nisi. A dedo, on ostavlja otključana vrata. Kaže, kad dođeš, da možeš mahom ući u kuću, da ne kucaš. Zna da si umoran. Babo, što te nema do sad? Poželjen si, babo. Znaš, babo, dedo svakim danom sve više stari i sve se više bojim za njega. Ako, babo, ostanem bez njega, a ti mi daleko, šta ćemo, mati i ja same? Tebe čekamo, a on je više u godinama. Kaže da mu ti dođeš i onda mu ne bi bilo mrsko ni mrijet. A babo, ja to ne želim. Hoću da vas imam obojicu. Trebate mi, babo. Dedo me je odgajao ovo vrijeme dok ti nisi bio tu. Branio me, pokrivao u noći, hranio. Dedo mi je život, ja drugoga do tebe nemam. Sanjala sam te prošlu noć, babo. Ama isto ko da te sad gledam. Sjećam se jula, onda kada sam te posljednji put vidjela, babo. I sad je juli, a tebe, babo, nema. Puno si se, babo, zadržao, a rekao si da nećeš. Rekao si da ćeš otići samo do grada, da doneseš ulja i nikada se više ne vrati. Nema, babo, veze ako nisi našao ono koje si tražio. Babo, ti se vrati sam. Znaš, sad ima neko drugo ulje. Mi smo zadovoljni sa ovim. Babo, ja ti sve češće bivam usamljena. Sve češće mi dolaziš u san. Babo, više neću da sanjam. Hoću da budeš sa mnom. Reci mi, babo, hoće li mi se ikad obistiniti jedan san? Ima momka, babo. Dosta mu pričam o tebi i pravo si mu drag. Kaže da jedva čeka priliku da te upozna, a ja mu kažem da ćeš ti brzo doći. Ako ne za ovaj juli, onda naredne godine sigurno. Je li tako, babo? Daj mu priliku da te upozna, molim te, babo. On bi me ženio, babo, tražio dede ruku, ali neka, babo. Čekat ćemo da se vratiš ako Bog da, pa da onda proslavimo. Majka će obući novu haljinu. Kaže, sličnu onoj u kojoj si oženio. Boja ona koju ti najviše voliš, a dedo novu košulju i pulover što mu je tetka isplela. Ima sive šare na sebi. Fino ćeš stati, ti, babo, i mati pored tebe, a sa druge strane dedo, Omer i ja. Jednu sliku ću uramiti ja, a jednu ću vama dati, pa navečer, ako Bog da, kad ti, mati i dedo sjednete da pijete kahvu, da imate i da gledate. Gledat ću, babo, i ja vas. Eto, babo, bi juli kad si otišao. Sad je juli, a vratio se nisi. Babo, molim te da brzo dođeš, da me, babo, zagrliš onako kako si samo ti znao, da me pomiluješ po kosi i povučeš za desno uho. Sada sam narasla velika, izrasla, babo, u curetinu, a i dalje, babo, sam ista ti. Kažu, oči imam iste tvoje, ali znam da nisu. Moje su oči, babo, natopljene suzama. Suzama koje se sakupljaju godinama. Suzama koje su ispuštene samo za tebe, babo. A tvoje, babo, nisu bile takve. Bile su tako sjajne, ispunjene ljubavi, radošću, rahatlukom. Zato, babo, brzo se vrati, pa da budem ko ti, da i moje tako blistaju ko tvoje. Jer, babo, niko mi drugi taj sjaj ne može vratiti sem tebe.